annan trwa gro nyaz nwar. Premye, ti fer koudeta parey nou konnen. Ti pran pei par vyolans. Ti fors dimoun al egzile. Ti fer martir Seselwa. I ti fors dimoun pa koze, pa kapab dir nanryen, pa kapab dir li kot i mal. Sa ki ti dir sa ki mal, ti war li ganny deteni, met dan kaso, met dan prizon pour nanryen, san zize. In fer kantite dimoun disparet. Nou pe tande ozordi tou bann zistwar laverite ki pe ganny deklare. Mon konnen zot tou la, zot pe ekoute, zot pe sivre sa bann keksoz. Dezyenm nyaz nwar, li osi ti pran baton, i ti pas par baton. E li, in vin plant pwason, zot dir mwan zot apel li James Pwason, mon pa tro konn son non. In vin plant pwason, in vini, in vin koz ek losean. In vann tou later Karab. Apre, i ti fer en speech kot i ti dir, en kaptenn pa abandonn son lekipaz. I ti dir en kaptenn pa abandonn son bato. E ozordi, oli li? In mawon avek 15 lotis, in mawon, in al Abu Dhabi. Mon tande selman i lo en bato ki apel Liz Liz, mon pa konnen selman. Trwazyenm nyaz nwar, i ankor la li. E 2020, i pou ale. Li i le zwe bon boug ek tou dimoun. Me selman nou tou nou konnen pour dir pa en bon boug li. Akoz i parey lyon anba lapo mouton, parey Bradley in dir dan sanson. He talk like an angel, he walk like an angel, but he's a devil in disguise. Sa gro nyaz nwar in ale, mon kapab vwar laklerte pour mwan vwar mon semen. Me ou pa ti mazinen tou sa ki fer ek lapousyer, en zour i retourn lapousyer. 77, zot ti pran pei par lafors, zot ti dir nou ki nou libere. En ta manti sa bann dimoun. Get ozordi, 25 an fini pase, nou ankor pe sey rod laliberte. Selman, an zeneral, nou pe konpran partou, en. Seselwa, sekwe nou, pa les zot bat nou latet. Zanmen ankor. Sov nou pei, pa les nou dan lamizer. Donk, mersi, sa ti latitid. Pa les tonbe. Vot pour nou ganny en sanzman. Sov nou pei. Alor, nou annan en bon tim e nou annan en bon progranm. E avek pep Seselwa deryer nou, napa nanryen ki pou bar LDS. E an 2020, sanzman pou arive. Annefe, sanzman in fini konmans arive. Tou nou bann zanfan. ava dir mwan pe reve. E sa letan arive, nou tou ansanm, annou leve e fer nou reve. En lot sanzman ki nou'n anmennen, e sa zot vwar li lo Channels 115 lo SBC. En komisyon pour laverite. Ti enn bann keksoz nou ti promet nou pou fer. Anmenn en lalwa pour Seselwa konn son lepase e pour Seselwa ganny gerizon e pour Seselwa kapab dan son leker pardonnen. E ozordi lo televizyon, dimoun ki'n fer krim oubyen ki'n fer vyolans kont lezot, ozordi zot pe vin devan. Ozordi Seselwa pe tann bann zistwar ki zanmen zot in deza tande avan. Me zot petet ti annan en nosyon in arive. Laprev pe sorti. E ozordi sa pou ed tou Seselwa fer en bon swa an 2020. Sa bann zans pa'n zanmen, zanmen anvi aret vole. Zot in tande resaman ki mannyer larzan, zot larzan fon pansyon, ti pe al pey pour aste par dan en lakonpannyen prive. Zot in tande sa? E Minis Finans, akoz 15 lo 10, nou'n kriy li e nou'n dir li, "Sef, vin dir nou konbyen an plis ou'n peye pour sa bann par. Nou napa problenm ou aste par nou. Me konbyen an plis ou'n peye pour aste par?" E zot rapel son larepons? I dir koumsa zot in pey 34 milyon roupi an plis ki zot ti devret peye. E sa pa apel vol sa? Pa seye, nou pou sok zot, nou pou sok, pou sok, pou sok zot. Partou dan tou distrik ki nou pase, nou war bann nouvo dimoun ki dernyen eleksyon zot ti vot pour Rouz, pour Parti Lepep, me ozordi zot i avek nou, zot pe vot pour LDS. Alor, mon anvi dir tou sa bann dimoun, byenveni. Yer, apre ki Msye Faure in perdi kes devan Lakour Konstitisyonnel, in vini tou tayan e in anonse ki pou dir li i pou donn tou travayer en allowance 5%, e sa pou vin konman en back pay apartir Avril. Be sorry, Msye Faure, ou pa konnen ou Konstitisyon. Ou pa konn ou Konstitisyon akoz ou pa konnen ki pou dir Lasanble Nasyonal, se li menm li ki regard travay ki Egzekitiv i fer, e letan Egzekitiv i kas kont ou, nou, nou met full stop avek li. Alor, mon anvi dir, mon anvi eksplik zot byen sa desizyon ki in pran. Premyerman, in kas Lalwa. Lefe ki in kas Lalwa, i pa'n fer sa revizyon, me in deside pour li donn sa 5%. Nou bezwen demann li, msye, kote eski sa larzan pou sorti? E i pa pou kapab reponn nou. Akoz i pa pou kapab reponn nou? I pa pou kapab dir avek nou sa larzan i pou servi sa 62 milyon. Akoz sa 62 milyon dan Bidze i pou spesifikman pour regard lapey, pour fer revizyon lo lapey. Me frer ek ser, Nou dan milye diskisyon Bidze. Nou'n fek fer deba lo en Bidze siplemanter. Ti napa nanryen zafer allowance. Alor, mwan mon anvi, e sa semenn, nou dan LDS, nou pou demande ki Minis ki responsab pour ladministrasyon, Danny Faure, me selman i ava anvoy Msye Meriton, ek Minis Finans, i vin eksplik nou. Me tanto, mon anvi ki tou travayer dan gouvernman i ekout mwan byen. Sa logmantasyon 5% ki ti propoze e ki nou, nou ti dir donn tou dimoun menm kantite, savedir 450 roupi anviron, frer ek ser, sa ti pou al direkteman lo zot lapey. Savedir zot ti pou ganny zot 13yenm mwan avek sa 450 roupi an plis. Sa ki Danny Faure pe propoze, zot pa pou ganny zot 13yenm mwan avek sa larzan azoute, akoz letan zot travay lo 13yenm mwan, zot pa pran an konsiderasyon okenn allowance ki ou gannyen, me selman ou saler de baz. Alor, tanto, nou anvi ki Msye Faure avek son gouvernman i eksplik nou, premyerman, akoz in kas lalwa. Dezyenmman, kote sa larzan pou sorti. Trwazyenmman, eksplik lepep Seselwa ki mannyer ou'n bat zot latet akoz sa larzan pa pou azoute lo zot basic salary, savedir zot pa pou ganny okenn logmantasyon an plis. E letan in ariv ler pour zot ganny zot konpansasyon, sa allowance ki i pe donnen, i pa pou ganny azoute lo la. Frer ek ser, eski sanmenm sa kalite dimoun ki nou kapab tolere pour kontinyen diriz sa pei? Mwan, mon dir avek zot, sanzman in ler pour arive, e sanzman i devret ariv pli vit posib. Nou dan LDS, nou kontan letan Seselwa i fer biznes. Nou kontan letan Seselwa i envestir son larzan. E nou kontan ki Cable and Wireless, parey zot in dir, in retourn Sesel pour Seselwa. Nou kontan sa. Nou donn tou lankourazman. Me selman, nou, nou napa problenm avek sa bann msye, sa bann biznesmenn ki'n aste Cable and Wireless. Nou, nou problenm i avek Pension Fund. Nou problenm i avek Pension Fund. E kestyon ki nou demande, se ki mannyer eski en lorganizasyon ki ou avek mwan nou kontribye pour nou kapab ganny en pansyon, i kapab fer kado ant 34 milyon, parey Minis ti dir, me nou, nou krwar ki pour dir sa sonm i bokou pli o, i ariv ziska 100 milyon. Ki mannyer eski ou kapab fer kado bann endividi sa kantite larzan ki pour lepep Seselwa? Onorab Georges in fini prepar sa ki nou apel en Private Members Bill, kot nou pou demande ki nou bann zenn, letan zot ganny 18 an, zot ki pe reste Sesel, zot non i vin lo rezis voter, akoz nou bezwen ankouraz nou bann zenn. Me selman, nou tou ki la, nou annan en responsabilite pour nou ankouraz nou bann zenn pour zot al anrezistre, pour ki nou ava kapab fer sa sanzman ki neseser dan nou pei. Eski nou bezwen sanzman dan nou pei? Eski zot pare pour sa sanzman?